Tini sasal hejamara ardi bolong bising kelaijak aisrang kami o takuk Jogendra kebangma salomoi sakamiate bongni nukungbo chugjak yangi tongmano khnawoi agibo haikeno tangai choba sokhlaika tini haino hai iem mamani yak ulo tangai sokokya borong gonang iem Robindra Debroma oba haikeno logio tongkha MLA Bishoketu Debroma obono karibo tebo buskango no khamiarokno bahake subaiman obo nai naine hinoi kogrubuka tei dihigbo haino sa khamia obo bai MLA tei EM Robindra Debroma thangai borok bai kok salaikya Asrang kamio sini tako okra Jogendra Debroma nogo phalaijak nukung sukjaya sorkarni nogo kurui bin nokmaya ko bin nukung chini borong manang MLA bai singoro phayei bono nai phelaika singjama mani kisu misa subakat singaboni pura phainai bahage sing bono subaiman singabo wansungnai chini edisi hapang yakhaiba chini MLA ni bisingtui oma hakeno kami amcherogo kwbangma thayono singnuka chini borok masaya manaya samung manthokya tai kamini lamaroko asuk kahamya regabo soy moto mania regani je jungjal kwbangma je tabuk ain kanon phulungmani bagai regabo sob somoy sing khlaimia toini jungjal takbo kwbangma tongkho oro tui takpano timoto mania singkri bamtino current bo load shedding belaingo jaga low voltage tui kasaya omotiro kwbangma jungjal mo jungjal no dakti khlaiei singoron hoite suha mana bagai jeng raja sorkar no kobogo omo haikei jeng taibo kami kwbangma tongo jeng berai kuno kami jeno lama kerei tuimani yata tongthong kebo gorib rok jeno keri rok bongni no kugrok maya ta tongthong bahai ke nok maya tangai mania tangai abo jeng nagakai jeng andolon khainai raja sorkar ni khunjo jeng matlangnai jeng aboni bagai jeng ready tongo sini MLA bo sob somoi no bo buskangni अधिवेशन रगबो तैबो kaham khayei जों बिनि बिसिंथि जों तैबो कग्र खनाय माननाय